Hiche pi hi iti jong kisem a, iti jong kibuttuh a ham o. Lungdon sa a. Khatvei le athal in kalupsah in, khatvei le avai in kadinsah in, khatvei le hiti chun kalheng lele in. Iti kalhet lele vangin akijopna, akipatna, akichaina kahethei pon. Gamhoi City. Gamhoi City sem u hi a. Iti lom lom a kisem a hitabang a hi um ham. Iti kisem ham ti kakhol a le kamit na hoi ta, kamit kaphen a, kavet, kavet a, naicha kavet a, kahedoh thei pon. Comment in hung pe tiam vo, chi. Iti dan a kisem a, iti dan a hiti vet nom um ham ti hi. Ti asih langa pat a kavet suh jong le la, kahethei deh pon. Iti kisem ham. Gamhoi se, iti jong asem a, lungthim iti jong phan uva asem ham. Comment hung bol uvo, ahe ho in.